Mga brother and sister, ayan oh, may pakwan oh. Wow, dagko, dako. Si Mrs. Hi, Luane. Good morning. Hi, good Yan. morning. Kain tayo ng pakwan. Yan, pakwan. Hmm. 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 Season sa bung siyang pakwan, mga brother and sister. Araw. Ito pa oh, hidiwaan pa oh. Hmm? Bebe? Hmm. Kagat. Wow. Sarap. Hmm. Matamis. Matamis, mga brother and sister. Ha? Hmm. Masarap sa katawan ito. Mga brother and sister, masarap sa katawan to. Hmm. Hmm. Okay, mga brother and sister. May itsura mo yun. Yan lang.